Sambil menunggu ya, baru ada berapa orang ini teh. Kayak ditunggu dulu ya, sebentar baru ada 13 orang. Ayo teman-temannya diajakin ya. Sok. Budak letik bisa ngapung, bapakku ngapung ngapegeting.
anu kungsi kapiati kiwari urang ditepangkeun deui hariring nu kungsi nyanding ayo. Karena kamu nomor 1, belanja di Blibli gratis ongkir. Download sekarang. Lazada 33 Sale, bonus dadakan, cashback, gratis ongkir. Lazada 33 Sale, yakin 3 kali untung setiap belanja. Tambah
Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Bu. Warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampai. Alhamdulillah. Kumaha daramang sadayana? Sehat, Bu. Batuk-batuk. Alhamdulillah. Siapa yang lagi batuk Cina tadi? Saya tadi Fajri, ya. Bu. Fajri, Bu. Oh, Fajri 9D ya. Oke. Enggal sayangnya Kangge Fajri, Kangge sadayana nuju henteu damang ya. Nah, patepang deui dina lawungan ieu sareng Ibu dina lawungan bahasa Sunda. Nah, sateuacan Ibu ngawalan ya, sateuacan Ibu ngawalan kana materi dina minggon ieu. Aya nu masih emut, aya nu masih apal nuju terakhir urang dina lawungan bahasa Sunda teh ngeunaan materi naon? Ada yang masih ingat tidak? Yang kemarin terakhir kali materinya apa? Drama. Oke, drama ya. Nuju terakhir drama. Nah, tapi dina dinten ieu mah Ibu mau ngabantunkeun ngeunaan drama. Tapi ayeuna Ibu bade ngabantunkeun materi anu sanes deui. Oke, sakedap. Nah, dina dinten ieu Ibu bade ngabantunkeun ngeunaan pakeman basa ya. Pakeman basa. Nah, kayak ada loading gini. Loading gini sih. Loading. Oh ya. Oke. Kompetensi intina menunjukkan perilaku jujur, tanggung jawab, percaya diri, peduli, proaktif, dan santun dalam menggunakan bahasa Sunda. Terus, kompetensi dasarnya menelaah, menanggapi, dan merangkum bahasan yang mengandung idiom. Ya, tadi pakeman bahasa oge bisa disebutnya idiom ya. Terus tujuannya menggunakan atau menerapkan idiom ke bentuk kalimat dalam kehidupan sehari-hari. Nah, pakeman bahasa. Di dieu urang Sunda mah ari nyarita teh aya kalana sok tara togmol kanu dimaksud. Jadi kalau orang Sunda mah biasanya kalau misalnya ngomong itu tidak langsung ke naon sih yang dimaksud gitu, apa yang dimaksud. Tapi dia mah kalau orang Sunda mah kadang-kadang suka ada yang namanya kiasannya lah atau apa gitu. Jadi nanti malibirkeun atau omongannya teh bisa rupa-rupa ungkara. Jadi bisa bermacam-macam omongannya tuh bisa nanti ada misalnya ada bahasanya teh ada bahasa kiasannya teh atau misalnya bahasanya nanti ada bahasa yang lain-lainnya gitu. Dina pangajaran ayeuna tah hideuk bakal diajar mikawanoh. Jadi kalian itu bakal belajar mengenai pakeman bahasa yang dipakai di orang Sunda dalam kehidupan sehari-hari. Nah, di dia aya pakeman basa nyaeta bahasa atau kekecapan anu geus matok. Jadi pakeman bahasa itu nanti ada rupa-rupanya ya gitu. Dan itu kecapnya atau katanya itu sudah dipatok. Jadi tidak bisa diganggu diganti-ganti lagi ya. Dan biasanya itu mempunyai arti khusus gitu. Anu kaasup kana pakeman basa diantaranya babasan jeung paribasa. Jadi babasan atau juga ada paribasa, terus kapamalian ada kila-kila, cacandranan, uga, gaya basa, rakitan, kecap kiasan, alias caturangga, candra sangkala, jeung repok. Pakeman basa sok disebut oge idiom. Nah, tina basa Yunani idios hartina sorangan.
atau mandiri atau khusus atau khas. Harti anu kapanggih dina pakeman basa atau idiom disebut harti idiomatik. Nah, babasan jeung paribasa salah sahiji karya para karuhun jeung bujangga. Nah, jadi nanti kalian teh akan Ibu ajarkan babasan dan juga peribahasa ya kalau di bahasa Indonesianya mah. Terus ari babasan sama peribahasa teh kata-kata yang artinya sudah dipatok. Jadi kecap atau kata-kata yang sudah dipatok tidak bisa diganti-ganti lagi gitu. Terus di sini juga ada naon bedana babasan jeung paribasa. Nah, ari babasan mah ungkara atau kalimah yang pendek. Nah, merupakan kecap atau kata kantetan. Ari kantetan teh gabungan gitu. Ari misalnya paribasa mah biasanya dalam satu kalimat ya. Jadi tidak hanya beberapa kata saja, tapi ada berupa kalimat kalau paribasa mah. Nanti akan Ibu jelaskan juga. Terus sebentar. Nah, paribasa wawaran luang. Paribasa wawaran luang nyata eusina ngandung maksud pikeun jadi piconteun atau pientengeun. Jadi isinya itu mengandung untuk contoh atau misalnya pientengeun teh jadi supaya nanti keinget gitu piconteun gambaran yang tentang tingkah laku sudan gitu. Yang dimana di situ biasanya tuh menunjukkan sifat yang jelek atau misalnya yang bagusnya juga gitu. Contohnya di sini, uyah mah tara TS ka luhur. Ya. Di sini itu ada paribasa, uyah mah tara TS ka luhur. Artinya garam itu kalau garam itu kan biasanya kalau lama-lama itu kan cairnya. Nah, TS itu netes gitu. Kalau garam kalau sudah jadi cair mah tidak akan netes ke atas, tapi ke bawah gitu. Jadi di sini ungkapan di sini, nah arti dari ungkapan di sini nyata tabiat atau tingkah laku dari yang namanya anak ya itu tidak akan jauh dari orang tuanya. Jadi kalau misalnya lamun misalnya dina bahasa Indonesia mah kayak misalnya buah mah tidak jauh dari buah itu tidak jauh dari pohonnya, misalnya gitu. Tapi lamun misalnya dina bahasa Sunda mah nyata uyah mah tara TS ka luhur. Jadi tingkah laku kita sebagai anak itu enggak jauh lah dengan tingkah laku apa orang tuanya gitu. Paribasanya gitu, ibaratnya seperti itu. Terus aya uncal tara riduen ku tanduk. Nah, di sini kalau artinya itu boga ilmu, punya ilmu, mah moal hese mawawa. Jadi kalau misalnya kita mempunyai ilmu, itu nggak akan susah dibawanya. Nggak mungkin kalau misalnya kalian punya kursi dibawa-bawa ke mana-mana, kan itu susah bawa-bawanya. Tapi kalau ilmu mah kan adanya di otak kita ya, udah terserap gitu. Nah, jadi di dia uncal tara ridwan ku tanduk. Jadi yang namanya kita meskipun kita punya banyak ilmu itu tidak akan susah dibawa mana, tapi malah justru ilmu itu akan berguna untuk kita dimanapun kita berada gitu. Terus ada wiwirang di kolong catangnya gede nya panjang. Nah, hartina ngalaman hiji kejadian anu patak pikaeraeun. Jadi wiwirang itu kayak apa ya namanya tuh? Semacam keadaan di mana orang tuh kayak dia tuh harus sadar lah gitu. Nah, di dia artinya ngalaman hiji kejadian anu mata pikaeraeun. Jadi lamun aya wiwirang di kolong catang nya gede nya panjang. Jadi si orang tersebut sedang mengalami satu kejadian yang membuat dia malu gitu. Pikaeraeun teh malu. Nah, terus umur gagaduhan banda sasampiran. Nah, di mana di sini tuh paribahasanya kalau umur sama harta itu hakikatnya itu milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan sampai yang namanya
kalian teh sombong gitu. Karena yang namanya umur, harta benda dan lain sebagainya itu hakikatnya milik Allah Subhanahu wa taala. Lanjut, aya paribasa panyaram lampah. Nah, contohnya ulah unggut kalinduan, ulah gedag keanginan. Nah, ulah unggut kalinduan, ulah gedag keanginan. Di dia hartina ulah sieun kudu gede kawani. Jadi kalian itu tidak boleh takut. Jadi ini peribahasa ini apa ya namanya mempunyai amanat kalau misalnya kalian itu jangan jadi orang tuh jangan jadi jangan jadi penakut, tapi kalian harus besar keberaniannya gitu. Terus ulah kumeok memeh dipacok. Di sini paribahasanya mempunyai arti kalau kalian itu tidak boleh menyerah sebelum mencoba gitu. Jadi kalau ulah kumeok memeh dipacok. Jangan kalian berhenti sebelum kalian itu mencoba gitu. Segala sesuatu kalau misalnya segala sesuatu yang baik ya, segala sesuatu yang baik kalau misalnya kalian belum juga melangkah udah pesimis duluan itu nanti ya janganlah gitu. Segala sesuatu yang baik kalau misalnya itu baik kalian harus coba dulu baru nanti setelahnya baru kalian bisa menentukan ya. Terus ulah incah balilahan hartina ulah rek ninggalkan tapi kudu tetap setia. Jadi kalian itu jangan mau meninggalkan tapi harus tetap setia ya. Lanjut, ulah yang cerikan upih ragrag. Nah, jadi kalian itu jangan popoyok kajalma nugas kolot sabab urang ge bakal ngalaman. Jadi kalau kalian ulah popoyok, kalau popoyok teh artinya ngalewet ya naon ya popoyok tuh. Popoyok kanu jalma kolot. Ada yang tahu popoyok teh naon ya? Ibu teh bahasa Indonesia teh popoyok teh bahasa Indonesianya popoyok. Oh iya, ngatain. Aduh ya Allah. Nggak boleh ngatain orang yang sudah tua gitu. Karena nanti juga kita akan tua gitu. Nah lanjut. Ulah cara kakembang malati, kudu cara kapicung. Nah, hartina ulah babari bosenan, tapi kudu satia salilana. Nah, jadi yang punya pacar jangan cepet bosanan ya, harus setia. Oh pacar nggak apa-apa, oke. Lanjut, aya paribasa pangjurung lakuh. Nah, jadi aya contohna, kudu bisa ngeret paken. Hartina kudu bisa ngajejehkeun rejeki, kudu sinamahi. Jadi kudu bisa ngeret paken teh. Kalian kalau punya rejeki, punya rejeki itu jangan brol-brolan gitu. Jangan boros, Boros. tapi kalian teh harus tahu nih ke naon sih namanya teh amanat dari sini tuh. Kalian ini buat jajan, oh ini buat ini. Jadi jangan karena lagi banyak uang, lagi banyak rezeki kalian teh boros gitu ya. Jadi kudu bisa ngeret paken gitu, benar-benar Hemat. hemat. Terus contohnya kudu boga pikiran kepan, ulah sabongbrong, kudu aya rasa curiga. Jadi kalian sabongbrong teh jangan cuek-cuek aja gitu ya. Kalian itu harus kalau ke orang tuh jangan oh ya udahlah jangan hare-hare atau apa ya, jangan cuek-cuek aja gitu kalau misalnya lagi di mana gitu. Tapi harus ada yang namanya kalian rasa curiga ke orang itu, tapi bukan berarti kita harus curiga terus ke setiap orang, enggak. Tapi kalian pun apa ya namanya udah gede lah, udah tahu yang mana harus dicurigain sama yang enggak gitu. Ya, jadi harus yang namanya kudu mikir gitu. Kalau mikir oh kudu boga pikir rangkepan. Jadi harus punya oh iya ini si ini tuh begini, si ini tuh begitu gitu. Ya. Lanjut kudu hade gogog, hade tagog. Nah,
Jadi hade gogog, hade tagog di dia hade basa jeung hade tingkah lakunya. Jadi kalian itu harus bagus dari bahasanya dan juga harus bagus dari tingkah lakunya. Jadi apa yang jadi gini, kalau misalnya kita atau kalian bertemu dengan orang bisa dilihat dari bahasa atau dari cara bicaranya. Cara bicara dia bagus, oh berarti kemungkinan tingkah laku dia juga bagus. Tapi kalau misalnya cara bicaranya dia enggak bagus, perlu dipertanyakan juga tingkah lakunya gitu. Jadi gede hade gogog hade tagog. Lanjut, kudu nepi memeh indit. Jadi artinya di sini kudu direncanakan kalawan asak. Jadi segala sesuatu itu harus, yang namanya segala sesuatu harus dipikirkan dulu. Jangan asal mengambil tindakan tuh jangan asal gitu. Harus ada rencananya. Misal Jangan kalian, gegabah ya, Bu. ya? Jangan gegabah. Ya, jangan gegabah. Misal kayak kalian sekarang udah kelas 9 nih ya gitu. Misalnya mau masuk sekolah kemana gitu, mau meneruskan kemana, itu harus direncanakan. Jangan sampai kalian, gimana nanti weh gitu. Gimana nanti kalau misalnya udah udah masuk SMA mah udah weh kumaha engke gitu, jangan. Tapi nanti takutnya kalau misalnya nanti asal melangkah gitu, nanti kalian yang akan menyesal ketika di akhirnya gitu. Jadi kudu nepi memeh indit. Jadi harus tahu kalian tuh planningnya atau rencana ke depannya teh kumaha gitu. Jangan asal-asalan ya tadi, jangan gegabah. Terus kudu bisa kabula kabale. Nah, kudu bisa kabula kabale. Iya paribasa di Sunda yang lumayan cukup terkenal ya. Kenapa? Karena kudu bisa mawa awak. Bukan berarti kudu bisa mawa awak kita ya, tapi di sini kata kiasan dalam artian gini. Kita ya, kalian lamun misalnya aya dimanapun dengan siapapun atau di lingkungan orang manapun, di lingkungan lama atau di lingkungan yang bahkan baru sekalipun, kita tuh harus bisa membawa badan dalam artian bawa diri gitu. Harus tahu menempatkan diri kalian teh di mana gitu. Jangan kalian asal udahlah saya mah ya saya kayak gini ya udah di tempat baru juga kalian teh dengan dengan watak atau sifat kalian yang seperti itu jangan. Tapi kita itu apalagi di tempat yang baru misalnya ya harus bisa mawa awak gitu. Jadi kudu bisa orang teh nempatkan di dia kudu mawa diri gitu, harus mawa diri kumaha sih orang teh gitu. Kudu misalnya di dia teh kudu kumaha gitu. Jangan seenaknya gitu. Terus mana ya? Nah, jadi aya contoh babasan jeung paribasa. Legok tapak genteng kadek. Nah, artina loba luangna pangalamana jeung kanyahona. Jadi di dia legok tapak, ari legok tapak tuh bekasnya. Bekas misalnya telapak kalian bekasnya genteng kadek. Nah, jadi orang yang sudah banyak pengalaman itu banyak taunya gitu. Misalnya kalian yang sekarang udah kelas 9, kalian sudah lebih tahu dibanding dengan adik-adik kalian yang masih kelas 8, kelas 7 misalnya gitu. Dari segi pengetahuannya misal. Terus kudu bisa ngeret nenden. Nah, tadi juga ada ya paribasa yang tadi artinya itu kudu nyukupkan rejeki kayak tadi, mau rejeki yang dikasihnya itu banyak atau sedikit itu harus cukup. Nah, heurin kuleta. Nah, artinya teu bisa nyaritakeun perkara kasalahan batur lantaran bisi aya mantakna kaditu kadieu. Jadi heurin letah teh kalian heurin letah, heurin teh artinya sempit. Letah kuletah, letah teh lidah. Jadi hati-hati kalau misalnya kalian itu ngomong, nah
kalau apalagi yang suka gibah-gibah, tanya biasanya perempuan sok, si ini mah begitu, si ini mah begitu. Nah, jadi dia itu perkara yang tidak bisa menceritakan kesalahan orang. Jadi kalau misalnya kesalahan orang teh, jangan suka diumbar-umbar. Intinya mah kita tuh harus herin kuleta. Jangan sampai kalian teh kalau ada kesalahan orang lain tuh jadi disebar-sebarkan aib orang teh gitu. Terus aya oge kumaha bule hideungna. Artina kumaha engke bae buktina. Jadi misalnya kumaha engke bae buktinya, lamun misalnya ada menunjukkan salah atau benar. Nah, gitu. Ini paribasa yang bisa digunakan. Jati kasilih kujunti. Pribumi kaelehkeun ku urang deungeun. Jadi di sini pribumi kekalahkan oleh orang asing gitu ya. Jadi ayat peribahasanya jati kasilih kujunti gitu. Jadi kita kalah saing sama orang luar gitu. Jangan sampai ya, tong sampai gitu. Kenapa ini? Nah, awak sampayeun. Nah, di dieu aya nu namina awak sampayeun. Artina make pakaian kumaha oge pantes bae. Jadi lamun misalnya aya rencang atau misalnya teman kalian gitu ya, yang dia tuh biarpun badannya oversize gitu ya, naon sih namanya, biarpun badannya rada gendut gitu ya, tapi Ibu, dia teh bagus aja gitu, bagus aja pakai baju ini, pakai baju itu, atau misalnya ada temennya misalnya kuru gitu ya, yang kurus gitu, tapi dia tuh pakai baju apa aja tuh bagus gitu. Nah, eta disebutna si batur didinya teh artinya awak sampayeun gitu. Jadi kalau pakai baju apa aja tuh pantas aja gitu. Nah, terus aya asak jejeheun. Artinya di pikiran heula masing antep. Jadi tadi kayak yang tadi ini babasan ya, ini babasan asak jejeheun. Asak jejeheun teh yang tadi kayak kalau paribasanya yang tadi, kalau segala sesuatu itu kalian harus ketika mau merencanakan apapun itu harus benar-benar mantap, tidak boleh sembrono atau tidak boleh gegabah gitu ya. Terus jadi kulit jadi daging. Nah, artinya jadi kebiasaan yang susah dihilangkan gitu. Jadi kayak kulit sama daging kan nyatu tuh ya. Nah, ngahiji ari kulit jeung daging teh. Jadi di dia artinya kebiasaan kalian yang susah untuk dibuang. Naon ari kebiasaan kalian yang susah dibuang teh? Males contohna, males gitu tah. Saha nu males di dieu? Terus aya contoh peribahasa jeung hartina. Aya bagja teu daulat. Nah, hartina rek menang kauntungan atau kebagjaan tapi henteu tulus. Jadi kalau orang yang mau mendapat untung atau keberkahan itu tapi dia tuh nggak tulus gitu. Melakukan segala sesuatunya teh nggak tulus. Tuh. Terus kuru cileh kental pejit. Nah, ngurangan sare, ngurangan dahar, lantaran aya nu dimaksud. Jadi kalau kalian pengen naon sini ya namanya teh. Kalau kalian ada kemauan gitu, ada mau saya mah mau misalnya sesuatu hal yang diinginkan. Jadi kalian teh kudu di dia kudu ngurangan sare teh kalian tuh naon sih namanya teh kudu sholat malam apa gitu. Ngurangan dahar. Nah, jadi puasa baik gitu. Jadi supaya segala sesuatu yang dituju tuh terkabulkan. Terus aya indung hukum Bapak dari Gama. Papadon agama jeung nagara. Jadi kalian itu harus mempunyai dasar dari agama gitu. Landung kandungan lair aisan. Gede timbangana, gede pangampurana.
Jadi kalau kalian misalnya ini berurusan dengan apa ya namanya agamanya gitu. Jadi gede timbangan agamana gitu, gede pahalanya gitu, gede juga pengampuranya gitu. Tapi kalau misalnya gede timbangan dalam hal buruknya ya begitu ya. Kumaha kejebur caina geletuk batuna. Kumaha jadi nabaeh teh jadi pikiran. Nah, lamun ieu paribasa ieu jadi biasana jalma anu ya biasana teh kumaha jadinya weh. Jadi kalau melakukan segala sesuatu tuh ya udah gimana gimana prekna weh, gimana kondisinya aja nggak dijadiin pikiran gitu. Mau un Nah, kudu bisa pindah cai pindah tampian. Artinya kudu bisa ngaluyukeun jeung lingkungan anu anyar di cicingan. Sama aja kayak tadi. Jadi kayak ini awak sorangan gitu. Jadi kalian kalau mau dimanapun itu kalian harus bisa ini diri sendiri lah gitu. Nah, di dia aya babasan. Aya babasan. Babasan di dia aya panjang leungeun. Nah, panjang leungeun tina harti injeman lamun misalna di ayeuna di kelas 8 Ibu nuju ngajarkeun tentang injeman atau kalimat konotatif lamun ieu mah. Tapi ayeuna di dia tah panjang leungeun di dia bukan berarti leungeun anu panjang ya, bukan leungeunna panjang gitu, tapi jalma anu sok maling barang batur gitu. Suka Ya. malingin barang orang, Bu. Ya. Gimana? Suka ngambilin barangnya orang. Iya, suka ngambil barang orang. Di sini jalma yang suka maling barang batur, ya suka ngambil barang orang. Itu disebutnya panjang leungeun, lamun cek bahasa Sunda nama bahasa Indonesia mah kan panjang tangan gitu ya, orang yang suka mencuri gitu. Nah, tapi lamun dina kamus mah leungeun teh kan salah sahiji bagian tina awak manusia. Kalau panjang itu sifat. Nah, terus aya amis budi. Nah, tina arti injeman. Amis budi, hade budi, teweleh seri kabatur. Nah, jadi amis budi teh di dia mempunyai satu pasipatan gitu ya. Dina arti kiasannya itu dia itu hade budinya. Jadi dia tuh orang yang berperilaku ya. Orang yang berperilaku baik gitu. Terus di dia aya rakitan lantip. Nah, rakitan lantip teh nyaeta susunan kecap anu dihartikeunana ku kabiasaan make dasar kalantipan atau yang jelas gitu. Rakitannya itu jelas. Nah, contoh di dia. Cing pamiceunkeun tampolong anu dipikeun eusina lain tampolongna. Nah, di dia kan ya cing pamiceunkeun tampolong. Ari tampolong teh apa? Tampolong teh tempat sampah ya. Cing pamiceunkeun tampolong. Nah, di sini maksudnya pamiceunkeun tampolong itu yang dipikeun teh bukan wadahnya, tapi yang ada isinya alias sampahnya gitu. Ya. Terus seungit nu ngagoreng bawang. Nah, ari di dieu nu seungit teh goreng bawangna lain nu ngagorengnya. Jadi seungit nu ngagoreng bawang. Jadi orang yang lagi ngegoreng bawang kan biasanya ari goreng bawang teh harum kemana-mana ya. Tapi di dia artinya teh nyaeta nu seungit teh bau goreng bawangnya, bukan orang atau bukan jalma yang ngegorengnya gitu, bukan kita yang ngegorengnya, tapi seungit baunya gitu. Aya di dia kila-kila atau tanda-tanda. Nah, di dia tanda-tanda alam naon bae nu bakal kajadian misalnya ya. Kahirupan sapopoe kolot atawa karuhun urang zaman baheula mah leuwih dalit jeung alam. Jadi lebih dekat gitu, lebih dekat dengan alam. Kolot urang mah baheula ngamalkeun pasapah yen manusia miara alam nya kitu oge alam miara manusia. Jadi kalau orang dulu itu
yang namanya dia tuh mempunyai apa ya namanya falsafah gitu. Kalau kita sebagai manusia gitu, manusia memelihara alam gitu ya, pasti alam juga akan memelihara manusia gitu. Nah, terus kayak misalnya gini, kayak sekarang kan lagi ada yang namanya bencana di mana-mana. Kitanya aja sebagai manusia teh tidak pernah menjaga alam, ya. Jarang menjaga alam dengan kalian misalnya suka buang sampah sembarangan, terus sampah kan numpuk, jadinya malah menghambat airnya gitu. Nah, menghambat air jadinya ya sampah air nggak bisa ngalir, ya udah jadi malikbek, jadi ngebalik gitu. Nah makanya kalau misalnya kita sebagai manusia bisa menjaga alam, insya Allah kan tidak ada yang namanya banjir di mana-mana gitu. Terus, nah contoh kila-kila. Nah kila-kila lamun lamun kan tatandaan ya gitu, hari kila-kila ada tatandaan. Misal lamun di ibu mah ya lamun ibu kerjaman ibu masih kecil lagi ibu masih kecil, lamun ayah kupu-kupu hiber di jero imah. Jadi kalau misalnya ayah kupu-kupu yang di rumah masuk ke rumah gitu ya, terbang-terbang di rumah gitu. Nah, itu cenah tandanya teh mau ada tamu, cenah ya. Katanya teh mau ada tamu. Terus kalau misalnya ngimpi newak lauk, cenah. Jadi mimpi nangkep ikan gitu ya. Cena tandanya itu terek menang duit. Jadi orang sekalian yang mimpi itu tuh mau dapat uang cena gitu ya katanya. Terus lamun kekenudan kekenudan panon kenca. Nah, lamun misalnya kalian kekenudan teh kedutan mata. Nah, kalian kedutan mata yang sebelah kiri cenah ya. Kalau misalnya kalian kedutan mata sebelah kiri teh, cenah katanya cenah kalian teh bakal menjumpai atau bakal benang kesedihan atau misalnya mau nangis cenah ya. Itu mah ada namanya ge tanda-tanda cek orang zaman baheula. Nah, tapi lamun misalnya tadi kan kekedutan mata kirinya. Ayeuna lamun kekedutan mata nu kanan, cenah bakal dapat kebahagiaan, cenah bakal senang, cenah ya. Terus lamun murag bulu mata. Nah, kalau bulu mata jatuh, cenah ya, aya nu sono ka urang, ada yang kangen, cenah. Kan kalau kalian gaya sok coba ku ibu mah ada pasti kalian teh kalau misalnya lagi ngumpul sama teman-teman tiba-tiba teh itu ada bulu matanya jatuh terus diambil sama kalian teh ada yang kangen ya terusnya sama kalian teh ditepak-tepok A B C nah inisial hurufnya cenah ya oh inisial hurufnya si I cenah oh si Ilham nu kangenna cenah gitu cenah terus aya oge lamun panas ceuli kalau kalian panas telinga gitu ya. Katanya teh kalau misalnya panas telinga mah cenah ada yang lagi ngomongin cenah. Teuing nu ngomonginnya siapa mah teuing cenah tapi lamun cenah mah lamun nu kiri cenah aya nu ngomongkeun teh ngomongkeun kagorengan urang, ngomonginnya teh ngomongin yang enggak bener. Tapi lamun misalnya nu kanan cenah ngomonginnya teh ngomongin yang baik-baik cenah gitu cenah ieu mah. Terus lamun aya sora manuk siit cung cuing bakal aya nu maot. Jadi lamun di urang mah kalau di kalian mah kalau ada burung apa sih kalau misalnya yang katanya bakal ada yang meninggal, burung apa ya yang hitam tuh disebutnya teh. Gagak. Oh, gagak. Keak-keaknya, keak. Nah, kayak yang keak-keak gitu. Tah, eta cenah bakal aya nu maot cenah, tapi kan ari nu maot kan ya kawasa Allahnya. Nah, terus aya deui lamun aya sora manuk bebence tanda aya bangsat keur kuku lamprengan neangan palingeun. Jadi lamun sadena aya manuk semacam manuk kayak manuk dares gitu naon ya manuk dares teh nya. Aya kan manuk dares. Kalau di bahasa Indonesia kan manuk dares teh nu kumaha nya. Nah, Ibu ge. Nah, eta cenah amun aya sora
manuk eta gitu. Jadi ayam maling, ayam maling cenah gitunya. Terus lo banyak ternyatanya aya naon deui yang kalian tahu ada apa lagi tanda-tanda lamun aya naon deui. Nah, cenah tanda-tandanya apa? Lamun kekedutan ieu cenah naon? Kekedutan tangan, cenah kekedutan tangan kanan bakal dapat naon? Rezeki cenah. Cenah ibu gengnya eta kepercayaan orang dulu ya komo di orang Sunda oke nya. Nah, cacandranan, ayeuna aya cacandranan. Nyaeta panataan kana pasipatan tempat anu dibalibirkeun caritaan karuhun nu ngagambarkeun kaayaan negara atawa dina zaman nu bakal kasorang masa yang akan datang. Jadi cacandranan teh semacam kayak apa ya? Iimplengan teh apa ya? Sesuatu yang akan terjadi sudah bisa terbaca gitu intinya mah ya segala sesuatu yang kayak misalnya lamun ayeuna mah pan cenah misal ramalan gitu ta bisa disebutkan kayak ramalan ari cacandranan teh ya. Terus nah itu dia ayah nah Cianjur kata lanjuran tina kecap talanjur kaleueuwihi. Terus Sumedang ngarang-rangan. Tatangkalan. Nah, aya uga di dieu. Tujuana anu aya patalina jeung parobahan penting bebakuna parobahan kaayaan negara. Uga atawa ramalan teh geus aya ti baheula mula. Oh, tibalik ibu tehnya. Lamun uga disebut ramalan, lamun misalna tadi naon cacandranan teh ngaran hiji tempat anu naon ya namanya teh yang jadi khasnya gitu. Nah, lamun uga ayeuna uga atawa ramalan teh geus aya ti baheula mula. Uga lain ukur milik urang Sunda. Tapi seler bangsa sejen oge aya ngan beda-beda istilahnya. Jadi ramalan-ramalan teh bukan cuma punya orang Sunda tapi orang-orang lain juga ada dan beda-beda istilahnya. Nah, kecap uga katelah hiji omongan anu eusina mangrupa ramalan yen dina hiji waktu bakal aya kajadian boh nu dipikagumbiraeun boh pikasusaheun. Jadi ari nu namana uga teh nyata tadi yang namanya ramalan itu kan aya anu bikin bahagia, yang bikin senang, aya oga yang bikin sedih gitu. Ya. Terus ngabuktina ramalan uga teh ukur bisa ditingali ku mata lahir, tapi kudu dibarengan ku pikiran. Mun teu kaalaman ku urang tangtu jaga ku anak inju urang. Jadi kalau ramalan uga teh bisa dilihat dari mata batin aja, tapi dibarengi juga sama kepikiran kita gitu. Upamana aya hiji kajadian anu mirip jeung nu disebutkeun dina uga. Sok karomongkeun. Nah, geus tepi kana uga atawa samorong cek uga. Nah, jadi kalau misalnya ada ramalan yang mirip-mirip gitu dengan yang diramalkan gitu, biasanya suka ada istilah, ini mah udah sama dengan yang diberitakan, yang diinikan gitu misalnya ya. Nah, contoh, jaga mah barudak saja jalan di saungan, nyabuktina aya kareta api, terus gancang carita beja, mun geus aya balabar kawat nyabuktina aya telegram. Nah, terus jaga mah barudak batu turun kesik naik, nyabuktina aya anak somah naik pangkat, anak menak teu naik pangkat gitu. Jadi ada batu turun kesik naik gitu. Jadi ada yang naik pangkat, ada yang turun pangkat gitu. Terus aya nganteran kanu digawe ge mawa kejo dina itek. Nah, nandakeun jadi menandakan angker gawenya bukti aya nu dagang di kapagawean gitu.
Sunda Nanjung mung pulung geus turun 3 lunggung. Nah, Pulau Jawa kaereh ku kulit kuning lilana saumur jagong. Cenah. Nah, itu terakhir. Nah, ya. Tadi itu merupakan yang namanya pakeman basa atau idiom. Kalau bisa lebih jelasnya lagi yang namanya pakeman basa atau idiom itu nanti bisi kalian gak kelewat tadi slide-slide-nya. Insya Allah kayak ku ibu supados hidup teh leuwih naon ya, leuwih jelas deui, leuwih genre deui gitunya. Nah, ku ibu bakal di share itunya naon sih PowerPoint-nya gitu supaya hidup teh kayak pistiasa diajar gitu nyalira dirompok oh ieu kieu oh ieu gitu ya. Nah, kusabab waktunya 1 menit lagi dari ininya jadi Ibu tadi teh langsung kebut teh karena waktunya sebentar lagi gitu. Nanti takut keburu langsung nge-close sendiri. Oke, mungkin sampai di sini aja gitu. Kalau misalnya mau ada yang ditanyakan bisa nanti ditanyakan lewat apa namanya? Lewat WhatsApp ataupun apa gitu ya. Nah, terus mungkin segitu aja yang bisa Ibu sampaikan di Lawungan Ayeuna gitu ya, di Lawungan Bahasa Sunda Ayeuna. Kurang lebihnya Ibu mohon maaf. Ibu akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh iya, maaf sebelum Ibu akhiri. Di ini dulu ya, mau Ibu capture dulu. Mau Ibu dibuka dulu kameranya, mau Ibu capture dulu. Nah, sok di capture heula. Sebentar ya. Oke, satu lagi ya, bentar. Oke, terima kasih semuanya. Ibu akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.